Ngalingay matamdagi laigi thauramsingda Sijinnaраklaba Miyamna Pamna Chanariba Kabok Makhalsing sabada chemical Sijinnarakpagi Chingnaba Leire. Kabok sabada taru tananba watpa amot akai kaya yaurakpana chabada haksang sokningai oirakpa yabagi Chingnaba Leire. Maihorondagi Manipurda tongan-tonganba makhalgi kabok sabagi thawong asi chathaduna lakli adubu ngasidi kabok makhal kharada taru tananba amadi miyoibagi haksangda soktanaba mawongda sadabagi mami tarakpa uri. Masina aikoi kabok makhalsing asi magun hanthahanbagi thawong lakli. Maru oina yalhaungaidagi sanaraklaba kabok singi manungda kabok khoidum, kabok khoipak, cheng kaboki kabok amadi bera haina khangnariba makhalsing asi chengdagi amadi faudagi kabok poklaga saba ngaktani. Kabok makhalsing asidani maru oina thawai changna izat laina amadi haksang soktanaba mawongda sadabagi mami tarakliba asi. Hairiba kabok makhalsing asisu matam amadadi yamna pamna angangsingna chanarami amadi ahal fauba chanaribani. Ngasidi malemgi leibak kayadagi achapot makhal kaya lakpadagi Manipurdasu achapot chabagi chanarol asida fauba ahongba lakli. Malemgi leibak singna magi achapot asi quality leina saduna malemgi kaithelda pamna leihanduna senfam kaya laknaba honari. Ngasi sumaitena saba thoidingi kabok makhalsing chini angangbaga badamga saba laduna chingba makhal kayadi hanagumna mahau leina ahongba leitana adumak sanari. Faudagi poklaga saba kabok khoidum khoibakna chingba sing amadi bera saba asida wairu yamna yauba yengbadadi pak udaba charuraga wairu mayamna chaba yadabagi thawong asi adumak thengnari. Beradasu mamai charubada wairu yamna thengnari. Hairiba kabok makhalsing asi miyamna yamna pamna chanadragasu laitinge lining laishongi thoramsingda changdaba yadraba potlam amadi oiri. Maitai singdi yumthong khudingi sanamahi leimarel lei madugi mathakta ingkholbu koiba laisu latnai. Harau kumai kaya ama pangthokli asigumba thoram kaya asida hairiba kabok makhalsing asi changdaba yade. Loinana laigi thoramsing loiraga katliba kabok haibok ahalaman amadi miyamda yenthokli loinana miyamna chanaribani. Chaba matamda ngasidi wairu na chingba kaya yauba asina kabok sing asigi magun hantharakle. Malemgi lamkoiba singnasu leiraga chabada thak yamna nemna ukhragani. Sinfam asi pairiba singi achauba sendan lambi ama oiriba asi kanagumbana cheksinba watpa natraga haitabanara asigumba thawong kaya asidagi cheksil hausi. Wairu amadi fau saizalaga yotsinkiba asina haksangda chauna amangba lakadoribani. Nakal amaromda amuk kabok makhalsing asi sabada hanadi chuhida sabanina masaksu fazai chabasu hawi adubu ngasidi chuhigi angangba machu udre ngausok ngaure. Chinina sabara natraga chemical sizinaduna sabara haibagi wahang lakle. Chaba matamdasu yamna thumba karino khangdaba ama faunare mutpa yaroidaba thauram kayada changdaba yaroidaba kabok makhalsing asi luna nanna haksang soktanaba mawongda hanagumna chuhina sabiyu maduna aikhoigi yelhaungaigi fazaba masak adu ubaga loinana malemgi miyam mangdasu unique oiba potsak oihannaba hotnabiyu haina miyoi kayana pauchi asida fongdoknarakli.